aku ki ngantuk. Turu sok lho. Sila ngene. Apa ya? Ternyata ya. Oh, wis 6 menit ya lumayan lah. Jangan panjang-panjang, udah 6 menit aja. Kayak gini. Ini kalau kayak gini nih jangan pikiran yang aneh-aneh ya. Langsung iki lho aku guyu buanter mrot. Malah mulus ya. Jarinya aslinya. Tapi hitam putih loh. Tapi hitam putih. Iki kopi, iki gula. Iya. Heeh. Aku kopi. Oh, padha. Lah aku apa? Pucot. Coklat. Ya, krim iki, krim. Malah hitam Tina. Tangannya sama aku. Iya. Lah ya sama loh. Dasarnya aku hitam, Mbak. Makasih Mbak Icek. Aku sudah dilus-lus tanganku jadi mulus. Lihat. Mulus toh. Ini glowing. Glowing. Glowing Seperti ya. perawan. Dan ya gini ya seperti ini ya kekar aku. Tangannya pendekar. Migrasi. Udah, bye. Jangan lupa like, subscribe, and comment di bawah ya. Ayo diem yo, ben gak usah ngambil musik. Ada sound musik. Enak rasanya. Lihatin ini loh. Pokoknya sendinya itu auranya. Auranya air. Berat. Tanganku ini seperti lelaki ya. Lelaki buaya darat. Buset. Soalnya kan aku angkat-angkat. Angkat-angkat kok. Jadi. Nah, aku Lihat dari itu 11 buku tahun. itu. Jadi saya suka gitu. Ini handphone siapa sih kok? Ini kan untuk itu yang keren itu biar nanti hari ini. Ini kalau pakai handphone itu salah-salahnya ini sampai foto-foto Guring. Aku iya bener. Ya biar merata. Jangan punya pikiran yang aneh-aneh ya. Ya udah mak. Sela-selanya biar jangan pergi lah segera kaku. Ini tangan-tangannya diurutkan. Atau ini terus tuan. Oh, ini aku dulu. Banyak laulai. Kayak bukan orang yang kurang kasih sayang gitu kan. Mantap. Ini tangannya diurut-urutkan. Ini sayang keluarga ini 3 ini. Masa? Aku gimana ini? Lele aku M. Aku
1 M. Ayo pecah-pecah hamane. Duh. Pecah hamane. Aku didelok Mbak Ayu. Engko yang ramalin kok dadekne konten Mubadir. Mbak Ayu kan apa tadi konten, gak ada Cak Mubadir. Kang Badir dadekne konten. Tangan kita kali besar ya. Ini kasar banget loh. Ya Allah, kurang belean berarti. Ini harus dialog ya. Kok enak rasanya. Aku juga mau digituin. Aku gelem Mbak digunukne yo an. Iki tengah-tengah iki luwara anjane. Tapi dia sakit gigi ya. Heeh, jalan mesakne. Mbak Mbak oleh ngene Mbak Ica kan hiburan. Juga kayu ning kono. Mau sakit gigi kok. Oh iya. Kan pakai sedotan. Iya enggak ada sedotan ya. Ini biar peredaran darah lancar ya. Urutkan. Tapi ini nang kene wujute nang Bu. Iki gawe iki. Ini kan api ya. Ngene kok dibagi-bagi rata ya Mbak ya. Iya. Sing beda kok kan cara pengeditane. Kamu kan pakai kain masker, aku kan nggak sama. Kamu pakai apa? Insert. Aku suka insert. Sama aku juga insert. Ya ini loh. Yang perkenalkan insert. Tapi nggak banyak fitur sih. Itu juga yuk. Nggak terlalu banyak fitur. Tapi sekarang udah mending kok. Udah ada kemajuan kalau insert. Semuanya itu loh yang drawing itu. Mbak Ayu noleh. Enak nggak? Nak. Enak dia lulus-lulus aku. Biar mulus. Kesepian. Nggak ada yang ngelus-ngelus. Jangan. Ini bagian ini penting. Ini bukan. Nih, silakan. Aduh. Aku kayak ngantuk. Terus loh. Silau. Apa ya? Ternyata ya. Oh, bisa 6 menit ya lumayan lah. Jangan panjang-panjang, udah 6 menit aja. Ini kalau kayak gini nih jangan pikiran yang aneh-aneh ya. Langsung. Iki lah aku guyu buanter Tanganku merot. malah mulus ya. Heeh. Lihat tanganku. Wes Aduh, licin sekarang ya. Licin banget. Bisa. Kemudian seperti gadis ya tanganku melihat. Lihat. Tangan gadis. Kalau sama alus merah ya. Aku masih gadis. Masih gatel lagi. Tanganku kan panjang seperti Mbak Ijek jarinya aslinya. Tapi hitam putih loh. Iya. Tapi hitam putih. Iki kopi, iki gula. Iya. Oh. Aku kopi. Oh, podo. Lah aku apa? Pucat. Coklat. Ya Allah, krim iki, krim. Malah hitam Tina. Tangannya sama aku. Iya. Lah ya sama loh. Dasarnya aku hitam, Mbak. Makasih Mbak Ijek. Aku sudah dilus-lus tanganku jadi mulus. Lihat. Mulus toh. Ini glowing. Glowing. Glowing ya. Seperti perawan. Dan ya gini ya seperti ini ya kekar aku. Tangannya pendekar. Ini keras. Ya, bye. Jangan lupa like, subscribe, and komen di bawah ya. Terima kasih.